Ma yella aɛdaw taṣebḥit-agi ad k-ittezzem, err-as tiseddarin-agi ara yi-d-yeqqar Yuḥenna di tebrat tamezwarut, ixef amezwaru di tseddart tis 9, yeqqar-d: Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner. Ma yella nqerr-d s ddnubat-nneɣ, lmeɛna-ines ma d-ini ma yella nqerr-d s akken nesteɛref. Mi ara steɛrfeɣ, bien sûr ad d-qerriɣ s lexṣaṣ-iw d wayen walaɣ belli ixuṣṣ deg-i, ad d-yeqqar d imekdi, d aḥeqqi i wakken ad yi-isemmeḥ, i wakken ad yi-yessired, yeqqar, et pour nous purifier de toute iniquité, i wakken ad ɣ-yessired u ad yekkes akk ayen icemten d wayen i t-yesseḥzanen deg-neɣ. Mana yeqqar di tseddart tis 10: Si nous disons que nous n'avons pas de péché, que nous n'avons pas péché, nous le faisons menteur, et sa parole n'est point en nous. Ma yella neqqar-d nekkni ur nednib ara, neɣ ur nedneb ara, ad d-yeqqar nettarra Sidi Ṛebbi yeskiddib, ḥaca. Yerna awal-is ur yelli ara deg-neɣ. Ad d-yeqqar deg ixef wis sin taseddart tamezwarut: Mes petits enfants, ay arrac imecṭaḥ, uriɣ-awen-d ayagi i wakken ur tdennbem ara maḍi. Yettkemmil yeqqar: Et si quelqu'un, ma yella win idenben, nous avons un avocat auprès du Père, Jésus-Christ le juste. Ma yella win idenben, ma yella aɛdaw neɣ d ḍḍamir-inek, la conscience-inek, ad k-tettezzem, ad d-yeqqar wawal n Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi i d-yennan akka, ma yella teɣliḍ, ma yella tdenbeḍ, nesɛa avugaṭu deg igenwan ar tama tayeffust n Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ a wagi teɛna temsalt, akka deg yiwet n tallit kan, a baba Ṛebbi tanemmirt, almi d bab n ṛṛeḥma i telliḍ i nekkini. Ur ttẓalla ara ɣef wiyaḍnin, lameɛna ẓẓall ɣef yiman-ik. Ḥmed Sidi Ṛebbi ɣef yiman-ik. Ini-as tanemmirt a baba Ṛebbi, almi telliḍ-iyi d urḥim, telliḍ-iyi d bab n ṛṛeḥma. Ar ass-a, a baba Ṛebbi, zemreɣ ad ttekleɣ. Bɣiɣ, a baba Ṛebbi, ad d-zziɣ ɣer ɣur-k taṣebḥit-agi. Ulac tuzzma i win d tin yellan di Yasuɛ Lmasiḥ. Mmekti-d, a gma, belli mačči s tezmert-inek, mačči s lǧehd-inek, lameɛna s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, s idammen n Yasuɛ Lmasiḥ i tesɛiḍ tawwurt yeldin ar Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Iyya-d, a gma. Iyya-d, qerreb-d ar ɣur-s. Oh, alléluia, Jésus.